Hello, pil·satai. Ia Winen CS Marakni channel-ona rimchaksotaia. Aro rimchaksoa baksa ia channel-ko open ka·e niani giminba, na·simangko dingtangmancha angni gisik ka·tongmikchi dingtangmancha mitela. Na·simang ia video-ko bon·e niangbo, mairake neng·nikachim, maike neng·nikja, maike na·simang baksa anga rorimna man·jaha, mai dake na·simangna video tariatna man·jaha, iarangni gimin na·simangna on·titi talatna sikenga. Saobarang angko sing·atenga, siahama Winen CS Marakde ine. Saobarang aganenga maiba ong·ahakon, da·ode video upload ka·arangkoba nikjaenga ine. Ata na·simangni comment aro na·simangni sing·atani gimin andake dingtangmancha aganchakna kusi ong·bea. Anga sikujaenga, da·ode bete tangkuenga tangade. Jenten Nokgipaoni ka·sachi tangka paisana agre name dongpaengachim. Uni gimin na·simangba Nokgipani ka·sachi name dongpaenggen ine anga ka·dongata. Da·alo anga na·simang baksa rorim dongrimna aro video-rangko visit ka·na mairake man·jaha. Iako anga da·o na·simangna on·titi talatna gita sikenga. Simdikdikgipa biaprango rona gita ba dongna gita nangahani gimin, na·simang baksa rorimna ba dongrimna ba video-rangko upload ka·atna somairangko man·jaha. Uni giminsa na·simang angko siaha ba maiba ong·aha ine na·simang chanchiatengakon. Indiba anga sikujaenga, da·ode bete tangkuenga. Da·o man·a dipet anga bilama dipet da·o na·simangna video-ko namoba namjaoba japrako changsade anga upload ka·na joton ka·gen. Indiba golpode jengjeng, golponade man·aigen. Na·simang angko niksona gita man·aigen. Aro angaba na·simangko niksona gita man·aigen. Gital chongchong golpoa gitan apsan ong·aigenmo. Uni gimin na·simang je mandean ang channel-ona re·baachim, uamang baksaba anga rorimgen, dongrimgen, aro uamangnaba dakchakgen. Jemangan anga dakchakachim, angaba na·simangna dakchakatgen. Uni giminba na·simang jajrengna gita nangjawa. Da·alni video-de iasan. Agana sikenchim ong·oba changgipino agantainaha. Nisoenggipa sakantikon aro ia ang video-ko open ka·e nisoenggipa manderangko dingtangmancha angni gisik ka·tongmikchi rimchaksoa aro rimchaksoa baksa pilakkon mitela.